Selâm aleyküm, qıymetli seyirciler! Bugün qırımtatar halqınıñ tarihiy asabalığı yüz-yüzge büyük deñişmeler qarşısında turğanda, Qırımnıñ qadimiy paytahtı Bağçasaray şeerinde olıp keçken adiselerni muzakere etmek ister edik. Qırımnıñ Hanlar sarayı, dünya tarihı ve medeniyetiniñ qıymetli yedekârlığı, qırımtatar saray mimarcılığınıñ saqlanılğan yekâne nümünesi Bağçasaraydaki Hanlar sarayında sözde tamir işleri al-azırda alıp barılmaqta. Bu işler bugünki yayınımıznıñ esas mevzusıdır. Yayınımıznıñ devamında Bağçasaray ve Ankara ile bağlanmağa tırışacamız ve ilk evelâ mevzumızğa dair levhamıznı seyretmege teklif etemiz. Qırımnıñ onlarca vatandaşı Rusiye akimiyetinden Bağçasarayda Han sarayınıñ restavratsiyasını toqtatmağa talap ete. Eminler, neticesinde qırımtatarlarnıñ tarihiy asabalığı bozulur. Uquq qoruyıcılar Rusiyeniñ resmiy izaatını bekley. Binanıñ demontajını musaade etken ve tamir işlerini keçirgen şahıslarnıñ adlarını bildirmege talap ete. Rusiyeniñ esas vazifesi qırımtatar halqını da, tarihını da yoq etmekten ibaret. Cısmen ve ruhan. Qırımtatar halqı içün eñ büyük ve müim abide, maneviy merkez, elbette ki, Hansaray ola. Bunıñ aqqında bütün dünyanıñ söz yürsetmesi pek müim. Saray on altıncı asır tarihlıdır. Şimdi bu, dünyada qırımtatar saray mimarcılığınıñ yekâne saqlanılğan nümünesidir. Hanlarnıñ iş odası ile esas korpusı, resmiy qabul salonı, aremi, eki camisi, müfti evi, quleleri, içeri azbarçıqları, bağça ve şardıvanları bar. Qurucılıq Bağçasaray şeeriniñ qurulması ile aynı vaqıtta alıp barılğan edi ve musulmanlarnıñ tasavurında olğan cennet bağçasını aks ete edi. Şimdi tamir işleri neticesinde unikal tosun ve yazılar yoq etildi, dey uquq qoruyıcılar. Olar tarih ve mimarcılıq abidesi yerinde demir ve betondan qurulğan yañı binanıñ peyda olacağından saqına. Açıqtan yapılğan bozuluv, unikal tarihiy abidelerniñ saqlanılması aqqında söz ketkende, özgünlikniñ bozulması içün mahsus usullarnıñ qullanılmadan yapılğan er angi qarışuv tarihiy abidelerniñ yoq etüvi manasına kelgenini er kes añlay, menimce. Ukraina Medeniyet nazirligi halqara teşkilâtlardan, şu cümleden YUNESKOdan yardım soraycaq ola. Yarımadanıñ işğalinden evel abide bütün dünya asabalığı obyektleriniñ cedveline kirsetilmek kerek edi. Medeniy restavratsiya añlamları tamamınen bozulğan, ğayrıdan tiklevi kerek olğan şeylerni betonlaylar, tam aynı ağaç tosunları, kiramet, Bu er şeyniñ sayesinde Han sarayı UNESCO cedveline kirsetilecek edi. Bu, bütün halqara beyannamelerniñ bozuluvıdır. İşğalci memleket, halqara uquqqa binaen, mahkeme ya da siyasiy qararlarnıñ çıqarılmağanına qadar dünya asabalığını saqlamaq kerektir. Qırım faalleri resmiy Kiyev ile birlikte YUNESKOnı Bağçasarayğa nezaretçiler komissiyasını yollamağa rica ete. Mütehassıslarnıñ kelmesinden evel ise abideniñ tamir işleriniñ toqtatılması talap etile. İşte, birinci Sahib Giraynıñ devirinde on altıncı asırında qurulıp başlanğan bu saraynıñ eñ eski binası Hanlar camisi büyük deñişmelerge oğratılğan. Amma bundan ğayrı o yerde daa başqa işlerniñ de yapılması közde tutula. Bu meseleni muzakere etmek içün biz Qırımtatar milliy areketiniñ faili Edem Dudakov ile bağlandıq. Selâm aleyküm, Edem ağam. Selâm aleyküm. Edem ağam, işte siz özüñiz de Bağçasarayda yaşaysıñız ve mimariy tasiliñiz bar, em de bundan evel, Qırım işğalinden evel, Qırımda Milletlerara munasebetler komitetiniñ reisi ediñiz. Bu arada Qırımda, Bağçasarayda alıp barılğan bu işlerge nasıl qıymet kesersiñiz? Hansaray milliy akimiyetke malik bir amittir. Onıñ içün onı restavratsion yapacaq olsalar, qandiviy inşaat usullarğa doğrulanıp yapmaq kerek. Ve şimdiki vaqıtta böyle bir şartlar yerine ketirilmey, doğrumı? Siz o yerde olıp neler köresiñiz? Yoq, pek balaban demişkiler. Tarihke doğru kelmegen Eski usullarğa doğru kelmegen işler yaparlar. Misal içün, beton tökeyler, ağaç yerine beton işlerine. Şimdi de kirametni deñiştirmey isteyler. Qadimiy kirametni İspaniyada kelgen Bu fabrikada yasalğan uydurma kirametni kirmek isteyler ve şatısına töşeme isteyler. Evet, ve bunıñ tarihiy qıymeti coyulğanından ğayrı başqa bir telükeler de barmı bu işlerniñ? Elbette. Böyle memorialları UNESCO qabul etmez. Çünki bu eski malzemler yoq oldı. Edem ağam, ve şimdiki vaqıtta Qırımda, o yerde qırımtatar adliyeciler taqımı bu vaziyetni yaqından taqip etip, mesül insanlarnı belgilemek ve bunı dünyağa bildirmek içün bir iş başlatqanlarını bildirdiler. Siz bu işniñ nasıl neticelerini bekler ediñiz? Elbette, biz mında qolğa kelgen işlerni yaparmız. Amma böyle protest arqalı bir şey yapıp olmaz, çünki neticesini bilesiz. Onıñ içün Türkiyedeki, Romaniyadaki diasporamız yardım etmek kerek. Onda, o devletlerde rus elçileri bar, oları haberdar etmek kerek. Çünki olar yapqan tamir işleri bu restavratsion, restavratsion işler degil. Bu Potemkinniñ işleri. Buları bizim tarihimizi silmek içün yapıla. Edem ağam, ya bu Han sarayı ve başqa bu saraynıñ kompleksi, yani camiden ğayrı başqa binaları da çoq yıllar devamında, yani çoq olmasa da, amma yıllar devamında tamirge muhtac ediler. Ve böyle bir sual de peyda olmaq mümkün seyircilerimizde, neden işğalden evel Ukraina bu işlerni yapmağan edi, tamir etmegen edi? Bunı nasıl izaatlay bilesiñiz? Nasıl sebepler köre ediñiz? Baqıñız, tarih boyunca, misal içün, 1837 yılları Aleksandr birinci imperatorğa kösterteyik dep, eski binaları yıqtılar. Şimdi de tamam öyle yapalar. Men aytmay isteyim ki, yapmaq kerek. Ukraina soñki yılları pek az para berdi. Tamir işlerini devam etmek. Lâkin qadimiy inşaat usullarınen yapmaq kerek. Eski malzemleri işletmek kerek. Er kirametleri yetmeyik olsa, El sanatları qurmaq kerek, furunlar qurmaq kerek, onda şatı kirametni pişirmek kerektir. Bu UNESCOğa kirecek bir obyekttir. Onıñ içün onı UNESCOnıñ usullarına baqıp yapmaq kerektir. Edem ağa, ve bu paalı olğanı añlaşıla, yani buña pek çoq aqça masraf etilmek kerek olğanı aytıldı endi. Amma bundan da ğayrı siyasiy böyle bir Rusiyeniñ Ukrainağa olğan tesiri, yani inqilâptan evel, işğalden evelki tesiri de buña sebep olmaq mümkün edimi? Yani Ukraina Hanlar sarayını evelden baqmağanı bunen bağlı olmaq mümkünmi siziñce? Elbette, bunen de bağlanmaq mümkün. Amma soñki yılları, siz bilesiz, YUNESKOğa balaban azırlanmalar olıp keçti. Onıñ içün, eger işte bu Rusiye kelmeseydi, on dördünci, on beşinci yıllarda YUNESKOğa kirecek edi. O vaqıtte biz YUNESKOdan bayağı bir para bekler edik. Amma YUNESKOğa keçirmek içün Ukraina Han sarayını qadimiy devlet tarih mimarlığı dep tanımaq kerek edi. O şimdi yerli mimariye dep dep adlandı. Çoq sağ olun, Sedem ağam, siziñ aytqan fikirleriñiz içün sizge teşekkürler bildiremiz ve kene de vaziyetni taqip etmege devam etecemiz. Ve şimdi bizim seyircilerimizge Ukraina medeniyet naziriniñ muavini Tatyana Mazurnıñ de izaatını diñlemege teklif etemiz. Spetsializovanные organizatsiyi. Şimdi biz halqara teşkilâtlarnı, meselâ, İKROM teşkilâtını meselege kirgizmege areket etemiz. Bu restavratsiya işlerinde ihtisaslaşqan teşkilâtlar, dünya toplulığını qoşamız. Tecavuz etken devletke muracaat etemiz, o, öz isteginen qabul etken mesüliyetini boynuna almalı. Rusiye Federatsiyası özü imzalağan konventsiyalarğa riayet etmeli. Biz Türkiye Cumhuriyetiniñ akimiyetine de muracaat etemiz, çünki bu, em bizim, em de olarnıñ memleketi içün umumiy yadikârlıq ola bile. Teessüf ki, bundan başqa iç bir şey yapıp olamaymız. Ukraina medeniyet naziriniñ muavini de, Qırımdaki vatandaşlarımız da Türkiyege büyük ümütler bağlamaqta. Ve Türkiyede yaşağan vatandaşlarımıznen bağ qurıp, biz bugün Dünya Qırımtatar Kongressiniñ baş kâtibi Namık Kemal Bayar ile bağlandıq. Selâm aleyküm, Namık ağam. Aleyküm selâm, İbrahim bey. Namık ağam, haberlerde keçkeni kibi, Qırım dernegi, Türkiyedeki Qırım diasporamıznıñ dernegi bir sıra muracaatlar yazıp, em Türkiye devlet yolbaşçısına muracaat etti, em de bir sıra halqara teşkilâtlarğa ve başqa türkiy devletlerniñ yolbaşçılarına da ve elçilerine de mektuplar yollağan edi. Bu muracaatlarnıñ neticelerini nasıl bekleysiñiz? Neler bekleysiñiz bu muracaatlardan? Şimdi, elbet, Qırımda Hansaray bizim tarihiy mirasımız. Hem bizim, hem de türk-islam dünyasınıñ tarihiy mirası. Bu ceetten olğanda, muaqqaq hem Türk devleti, hem de diğer türkiy devletlerin bu meselege çoq yaqın diqqat kesbedeceğini tüşünemiz. Ayrıca Hansaray bir de, bilesiñiz, dünya mirası, UNESCOnıñ aday listesinde edi. Muaqqaq ki, halqara teşkilâtlar dünyada bu meselege diqqat kesilecektir. Ve bu muracaatlarğa endi cevaplar keldimi? Nasıl bir tepki kördiñiz? Biz muracaatlarımızı geçen afta postanen yiberdik. Bazı bir teşkilâtlar da e-posta adresleri bar edi. Olarğa da e-postanen yiberdik. Şimdige qadar bir tek Europa Nostra adında Avrupada çalışqan 250-ge yaqın tarihiy mirasnen alâqalı teşkilâtnıñ bağlı olğan bir halqara teşkilâttan muracaatlarımızın ulaştığı ve bu mesele aqqında araştırmağa başladıqlarını bildirgen cevaplar keldi. Ve bundan soñra daa neler yapılması tüşünilmekte? Nasıl planlarıñız bar? Hansaray meselesinen alâqalı bizim Planlarımızdan birincisi, elbet, bunı hem Türk devletine, hem diğer devletlerge duyurmaq ve diqqatlerini celp etmek. Ekincisi, halqara teşkilâtlarnen bağ qurup diqqatlerini celp etmek. Bir başqa mühim yapmaq istegenimiz şey de, bu konunen alâqalı hem dünya, hem de türk kamuoyunı bilgilendirmek, malümatlandırmaq ve harekete geçirmek. Ve nasıl areketlerniñ yapılması kerekli dep tüşünesiñiz? Yani adiy vatandaşlar ne yapmaq mümkün, yoqsa bazı bir hususiy adamlardan ayrı beklentileriñiz barmı? Tabii, adiy vatandaşlardan, soqaqtaki vatandaşlardan da beklentimiz bar, çünki olarnıñ diqqatini celp etmek demek, hususiy adamlarnıñ diqqatini de celp etmek demek. Bu Hansarayda yapılğan kültürel bir jenosid aslında. Bizim hem diasporamızda, hem de başqa yerlerde yaşağan bütün insanlarğa Hansaray meselesini duyurmamız kerek. Biz onı bilemiz. Şimdi sosyal ağlarda bir taqım çalışmalar yapamız. Türkiye'de şehir ve kasabalarda çıqqan gazetelerde, radyolarda bu işin haberini yaptırmağa tırışamız. Muhakkak ki bütün Türkiye boyunca yayın yapqan yerlerde de bu haberler yaqın vakitte çıqacaq. Ve özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı gibi teşkilatların bu mesege, meselede qırımtatarlarğa qol tutmasını bekleymiz. Evet, çoq sağ oluñız, Namık ağam. Ve defalarca qayd etilgeni kibi, elbette ki, YUNESKOdan büyük beklentiler bar ve YUNESKOda tanılması Hansaray içün büyük bir qurtaruv vastasıdır. Çoq sağ oluñız ve hayırlı işleriñizde sizge de muvafaqiyetler tileymiz. Sağlıqnen qalıñız. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Qıymetli diñleyiciler, Dünya Qırımtatar Kongressiniñ baş kâtibi Namıq Kemal Bayar ile bağlanğan edik ve, elbette ki, 2017 senesiniñ soñunda biz birinci Qurultaynıñ yüz yıllığını qayd eter ekenmiz, Bağçasaraydaki Hanlar sarayında da yüz yıllıq, yüz yıl evelsi qurulğan müzeyniñ de yıllığı. qayd etilmesi mümkün edi ve şimdi bir asır soñra kene de köremiz ki, milliy seviyede müim olğan bu saray havflı vaziyette ve Qırımnıñ tamır halqını desteklegen insanlar ve ilk evelâ qırımtatarlar içün bu mesele böyle bir raatsız etip turmaqta. Bu vaziyet hayırlısınen çezilecegine ümüt etemiz ve vaziyetni taqip etmege devam etecekmiz. Sayğılı seyirciler, UATV Qırımtatarca Facebooktaki saifemizne qoşulıp, yayın ve haberlerimizni taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.